hama tukiri kuri co nyene wakijijwe hanyuma mwatanguye urugendo n'Imana Imana igira kwigishiriza buke buke pa kuyindi peut-être n'ivya bifatanye n'ivya kahise ka wari warabayemwo nashaka kukubaza uri umujene uracari muto kumbure apana muto cyane mugabo uracari muto hama abajene bakikuriye mu gisagara ca Bujumbura menga ukuzuri expose ku buzima butoroshe n'abavyeyi menga hari igihe menga arabuze ngenaje ko umwana wiwe naho ari umuvyeyi akijijwe ni gikwobwira nk'umujene wari mu gisagara ca Bujumbura yavume nga karema bige ibintu muri imwo nta nivyo abantu batari civilize kora ko peut-être urabe mamonda abiri urazi hari ngene mwabikora ubu nahure uri muri relation n'Imana urabona ngene ubuzima bw'Imana buryoshe nihe message wotanga alors message notanga ni sinzi ko navuga nuvumenga hariho ahantu muri Bibiliya bavuga ko Satani fonction ya mbere ari umubeshi ngo ni wese w'ibinyoma byose donc bisigura ngo nibaza yuko no gerageza kuzana umuntu kumva yuko urihenda ivyo ntubibaza sivyo nubeshi urumva kora kumva nkuko bivuze basi sinaza ko umuntu nariye jari kiruri gose narasaze gose mugabo antuka nta muntu yoza kumbwira ngo sinzi aho bituma utwe dans le sens yaho kora kumvumenga okay uri muri izo okay sawa ndabibona ivyo ari ivyo donc hariyo plaisir kanaka iri mwisi hariyo plaisir kanaka iri mu gushimwa n'abantu hariyo plaisir kanaka iri aho hanze nta naho ihuriye na plaisir ukura mu Mana so sinzi biragoye kumbure ko explica mugabo ni just your message kumva yuko ivyo wibaza sivyo ivyo wibaza yuko ivy'Imana ari ibintu by'ububono ari ibintu by'abantu b'ababono ari ibintu by'abantu menga batazi kuryoherwa badashaka menga batakaye bambara amatinzi ivyo abantu kenshi bibaza ni ibintu peut-être le diable yagiye arambika église yagiye arambika ishengero kugira ngo abuze abantu kubona by'ukuri ikintu ukuri kw'ijambo ry'Imana abuze abantu kubona icimana iri kora ko at the end twese tuko turondera ikintu kimwe at the end twese tuko turondera kubaho ubuzima kanaka Imana ashaka ko tubaho hama mugabo ugasanga bamwe bakorondera kubaho hanze y'Imana so sinzi ko navuga ni nko gufata ifi itari mu mazi hama igerageze kubaho kandi iryohewe kandi tesa n'ibiki peut-être ari ibintu yobona umenga n'umunezero mugabo alafa kandi banze ko nawe nyene off muri wa haragerekeye kumva yuko uragerekeye umenga umunezero uri pirate uri pirate donc kwiruka inyuma y'amahera gusa ata migambi n'inyuma ata kindi kintu kirengeye conya kihari kwiruka inyuma y'abakobwa kwiruka inyuma yo gusara yo kuryoherwa c'est vrai umva umenga biraza kuryoha mugabo ni watamucumba uri wenyine ufashe umwanya wo kwiyumvira ufashe umwanya wo introspection urabona yuko none ubuzima ni ibi urumva hama rero la différence cette fois-ci mu Mana hoho nukuri biragoye gusigwa je umenga none abandi bantu bayeho gute urumva none vyahavre wowe uraryohe urumva ngo mbaza abantu none uraryohe kubera ko à la fin ni nubwo bushobozi en fait naho hantu ugera ukumva umenga wow urumva sinarinzi umenga n'umuntu wafashe umwanya munini atari karahema akagwana hamwanya mu bakamurekura agasura ijya pousse guhema kandi urumva c'est un peu le sentiment c'est un peu la chose kugaruka ku Mana gukizwa canke kuvuka bwa kabiri donc ni kugaruka mu kibanza cawe cambere no kugaruka mu kibanza Imana yifuza kubamwe uraza ari gihe twe twihenda kenshi n'abakijwe ari gihe bagira babihenda muri yo sens ugasanga tumenga turazi ibituryohera agenda zibindyohera jewe vraiment ndi kumwe n'abajama twagiyana twasohotse mu ijoro tukanwa tugakora amakosa tukagira ibintu byose bidashimaje bahiro jewe ndaryoherwa agenda zibintu bindyohera urumva jewe ndi mu busambanyi n'abakobwa n'abahungu donc je numenga nivyo bindyohera mugabo mukuri kw'ibintu nuko umuntu ntiyimenya umuntu siwe yiyizi ya 100% urumva donc sinibaza yuko kora ko at the end plus umuntu agenda arakura plus umuntu agenda arahindura environnement plus umenga nawe agenda arihinduka rero ibintu umenga wakunda kera la fois passée nari muhira hama kera nawe amadesiyani bende umwana abantu bose babana bari amadesiyani ubu ndayishizemo nkayiraba nariyumvira ikintu kinjohera muri bijya nkumenga naryoherwa niki mbaye babiko biransiga amaferi bisigura ngo umuntu agenda arahinduka bivanye n'imyaka na environnement n'ibintu bitandukanye alors rero Imana numvumenga niyo yakuremye niyo izi neza umunezero wawe donc Imana ikubwiye ati Imana ifuza ko nose bakizwaga kuvyo kumenya ukuri yifuza ko nose bava mu bwami bw'umwiza canke byukuri bahinduka baza kuri iyo nuko yamaze
gutahura cyangwa yamaze kumenya yuko ikintu urondera mu buzima bwawe, ikintu bike kintu abantu bavuga ati ngo akarondera ubuzima urumva donc kintu umenga kiragoye gusigura asa mahera kora ko n'abafise amahera barondera ibintu barondera yandi donc c'est pas genre umenga ari kintu umuntu ari karashaka ari kintu kiri vide, ico kintu afite umenga kiri mu mana hamwe imaze gushikamwe niyo sentiment yo kumva ko uri complet, ukumva yuko uryohewe bitavanye n'ibintu byo hanze, ukumva yuko by'ukuri sinzi novuga abantu byinshi mugabo biranagoye gusigura kora ko ni ibintu menga bibera indani. Alors numva menga just ikintu ko message umuntu yovuga no kubaza yuko hewe none imyaka umaze uri kuragira est-ce que vya vrai tu penses que ça marche, est-ce que tu penses yuko c'est ni ivyo vyonyene no kwiga ukiruka inyuma y'iminezero yibi hama peut-être kugira mariage hama peut-être tukazopfa mukazovyara abana, donc est-ce que nibaze ko it's beyond ivyo hariyo ikindi kintu Imana ikora iyo umuntu avutse ubwa kabiri kiza gutuma yumva vy'ukuri yuko iyo ngira Imana nkabimenya hakiri kare canke iyo ngira Imana ibintu nkabitahura hakiri kare. So le message c'est plus kwibaza yuko gutahura canke kugerageza gupartager ikintu cuko nta buzima buri hanze y'Imana, nta buzima buri hanze yukutubaha Imana, so yukugendera mu ntahe nshobora Imana mugabo nivyo byose umuntu akarabivuga umenga n'amajambo nibifise ubushobozi mugabo ko ni ibintu plus bibera indani igihe umaze kwizera Imana, umaze kwizera Yesu mu buzima bwawe, umaze gufata ingo kumukurikira naho umenga hari ibintu bigoye, hari abanagenda nifise peut-être batakara, hari ibintu umenga ndaza guta Yesu nababwiye abigishwa biwe ngo ibintu byose mwatakaje ngo bazobasubiza ngo inshuro ijana, bisigura ngo nta kintu ushobora kuvuga ngo uratakaje kubera ko ukurikiye Imana, numva nta munezero utakaje ahubwo nta n'umunezero wari ufise. Donc ni nk'umuntu basi yakuri hano ruguru kuri we indya ya mbere iryoshe ari gitumbura, donc indya ya mbere iryoshe mu buzima bwiwe ni gitumbura. Okay ni bon nino gacumbaza none jije umuntu nk'umubwira iki nyene umubwira ute n'ahantu hera bro numenga ndabuze cyane umwe gituma nico cyambere kiryoshe ucumenga ngo ati okay wazi ndakwereke reka tubwire program ndakure pizza ndagure ice cream hama umuntu amaze kuyirya uyicara ukavuga nti mbe navuze ko iryoshe kubera ikanse sinkibona n'umunezero wabyo, sinkibona in fact umenga n'ibintu byica n'ibintu bigenda birakugira nabi mu musha wawe bigutwara kure y'Imana kora ko twibutsanye inyuma y'ubuzima hari ubundi buzima, inyuma y'urupfu hari ubundi buzima, kandi ibintu tugana turabamo nivyo bigerageza kudetermine nivyo bikonditiona aho tuzoba mu bundi buzima. Rero nkacamwa nibaza none uretse nuko n'ivyo bintu bitazogusatisfeza ijana kwijana hano urumva hamwisi, donc inyuma y'ubuzima there is an end of this life, hama ubuzima wabayeho ingingo gerafata n'ivyo kuri zozerekana aho uzogenda kuba. So umenga uretse kuzoryoherwa ngaha anye na Kristo, uretse kuzokuzuza urukundo, kuzokuzuza amahoro, kuzokuzuza umwidegemvyo sentiment yo kumva kukunzwe by'ukuri no hanze y'ubuzima uzoba uri kumwe n'Imana, uzobana n'Imana bidashira. Mba numva umenga vyavre ugira ubivunje n'igitumbura ja ugira ubivunje n'ivyo bintu wowe ubaza ngo n'umunezero so sinzi no vuga usanga bavuga amajameshe mugabo c'est plus message uko abwiye yuko sharo kwihenda bra kandi hari umunezero udasanzwe wa vrai utari fake en fait kandi umunezero tubusanga muri Kristo. Merci beaucoup. Tukiri ngaho nyene twako turavuga ko intro kuba vrai. Nashaka ukituganirize ko gatonya ifatanya usinoni ntayo ubuzima bwawe. Hari gihe umuntu akizwa agafata ingingo yo kwakira singamwe n'umukiza benshi barabikora mugabo wagenda kuraba ubuzima bw'umuntu ugasanga vyavre nta kintu cahindutse ukamenga ni wa muntu twahora tubona handi nyene ukamenga nimba yaragendera muri ibi nivyo nyene akigenderamwo nimba ukamenga ni vya bindi nyene alors que gukizwa anso ari guhindura inzira ugafata indi nzira yo kujana n'Imana kumbure n'ibindi byinshi. Wowe vyakugendeye gute cette fois urahindura inzira uciye handi hantu hanyuma iyo nzira urayifashe hari gihe ugomba gusa nkabo kujya twako turavuga gusa nk'abantu muri kumwe kugomba kwifata nk'abantu muri kumwe. Ikibazo kenshi abantu bakirijwe mu mporamo bakunda kugira cyane cyane muri bino bihugu byacu bya Afrika no guca bagomba gusa
n'ukungene abandi bantu bakijwe basa hanyuma ca kindi wa kuravuga cyane c'ibintu bibera indani ugasanga ntibiriko uriko uragitakaza uriko uragerageza cyane gukorera hanze yawe canke uko abantu bakubona nuko abantu bakwifuza mugabo wa mu Yesu w'indani wakiriye ntari karonka ikibanza cyo kugira ngo agutransforme vyavre hanyuma ube wewe ugasanga uriko wabuzima atari ubwiwawe nagomba ico naco kituganirize ko gatonya ni gute wewe wa parvenye kuguma uri umujiji umujidasi yamenye Imana ariko aragendana n'Imana ariko kandi atari kababuzima bwo ugomba kunezereza abantu okay alors igihe kinini umugani wawe nanabivuze na kare nabisheze sukuvyibuka donc hari ibintu bitahindutse ejo gutya nyirumva ubundi ntibishoka bihinduka twari urugendo mugirana n'Imana ijambo bivuga ati ngo soit transformé par le renouvellement de l'intelligence umuntu avuze wa kabiri hari ikintu kibaye mu mpimu yiwe mugabo mu mushaha wiwe mu ngeso ziwe ni processus yo guhinduka ni processus niyo twe tutagukura mu buryo bw'imwe nugo rugenda bafashe n'Imana alors jewe mvuze kuri ico kintu nibaze ko harageze periode ni nayo periode kenshi abantu bita ngo baraguye en fait kuri jewe niyo periode yaho wewe no kugirana relation n'Imana uri kugirana relation n'abantu sinzi ko ndabivuga ukugirana relation n'abantu ukugirana relation n'Imana y'abantu donc sinzi ko byumvikana ugasanga bisigura en fait mwatanguranye n'Imana urugendo mwarutanguranye n'Imana kandi biryoshe kandi uri sayo kandi wuzura y'Imana mugabo urashitse ahantu mu buzima aho wumva umenga hariyo structure isanzwe hariyo église hari abantu peut-être muri kumwe musengana donc hariyo ibintu bihari abantu bafite ukuntu peut-être bafonctiona badasa nawe nécessairement mu mwanya urumva gacu usanga uriyo kubandanya ubujana n'Imana yawe usigaye urondera kujana naba kora kumenga abanye niwe waza kwa approve yuko by'ukuryo umuntu arajana n'Imana urumva sinzi kuvyumva so hari ico kintu cyo kumva yuko none ibintu gashaka ne wambwira yuko ntajana n'Imana bica bihera ukuntu so gacu usanga rero utanguye gukora ibintu muri wa mutima nyine guprove en fait ukurondera ko bitari byo indani muri wewe ariko abantu nibakubona baza bavuga tujya ujya muhungu by'ukuri arakijije ya Jenny baza ko iyo phase yarabaye mu buzima bwanje nk'ubu unye hari ikintu Bibiliya ivuga kandi kuri je kiri très très sérieux kingora ku mutima Yesu nababwira bigishoboye ngo mwebwe nimwasenga nimuje mugende ku misozi mukubita iminwa muvuga amajambo menshi kugira ngo nk'abafarisayo n'ibiki kugira ngo abandi bababone amajene bakora hari periode y'ubuzima bwanje nasanga afite nduyo muntu Dès le genre de personne cette fois-ci sinsenga kora ko fisi inyota nyinshi gusenga cette fois-ci nsenga kugira pasteur canke bajya choriste canke abandi bagenzanye dusengana babone yuko wow uje muntu none ivyo bintu vyaba conscient canke vyaba nawe nta control ya vyaba inconscient vraiment tout cas sinabana biteguye ngurumva rero gusenga muri kamera ni ndaba canduza amaboko canke oya wasanga ari ibintu nyene nagiye kubibona canke nagiye kubihomaka afite urumva iyo ndiko ndasenga vyuko canke harakantu nyene kandi nakaraba Imana bagati muka ivyo bintu kwagira wapi biri fake sivyo no kuraba vrai no kuraba wewe donc rero nico kintu caho usigara wisanga uri kora ibintu cette fois c'est pas na ku mutima wo kumvira Imana afite raba nkukinda sinzi kimaze kubona kandi kirahari mu nakije kuri jewe personnellement numva umenga iyo umuntu akaca mu bintu bigoye nakwiye kubinyegeza nakwiye kumva umenga abagenzi biwe bajya bari poche ntibarisase kubimenya no kumufasha muri ico kintu umenga risase kupartage nabo bagira amufashije mugabo nakuri muri abantu n'abantu basenga yaho umenga kwerekana ko ufise intege nke kwerekana ko ari ahantu ikintu cakugoye ikintu cakunaniye umenga uri umuntu w'umubona wa fe tugarutse mu bintu byatanye inzoga uri umubona wa fe donc gacu usanga ugomba kwerekana kuri parfait donc nitwagira programme gusenga nimba mwebwe musenga umwanya munini ndaza ku force naho nzi neza yuko wapi sizo ndimwe siniko birava muri wewe mugabo warabandanya tukugira ni babona tujya kugira ngo nawe njye mu petit kwa umubona gacu usanga ari ikintu kiza kuba cette fois-ci byafashe forme même iri dangereux si je n'Imana twavanye nibaza ko ari ikintu twakwitwa ko ari nk'idini voilà c'est ça le terme exact on va donc sigenda imidini sigenda bikora nta mutima urimwo mu bintu kurakora urumva ya donc sigenda aho hantu just so kumva umenga areka abantu hama rero ndabona yuko plus n'avance plus sinzi harabaye sinuka igera ibyatanguye franchement ko biransiga mugabo wamenga harigeze igihe mu buzima bwa Imana imbwira nti Gigi cyenda gukumbura ntuburangumbura twirigwana je ndi mu byo gusenga umwanya wose mugabo harabaho kantu kuvuga ni ba wewe ba vrai
afite abantu turabantu miliyari 7 nimba atari 8 ku isi hama twese turi different muri domaine kanaka hari dushobora kuba duhuriza ko nivyo mugabo at the end ufashe umwanya kwinjira waza kubona ko ya beaucoup de différence mu bantu hama rero Imana nifuza kugira relation nanje apana na wa muntu jiji ariko arondera gusana naka yifuza kugira relation nanje urumva so ugacu usanga rero ndiko ndarondera cette fois-ci kurondera d'abord kwimenya kugira ngo at the end relation yanje n'Imana ize kuba authentique urumva sinze kubikora nkuko abandi babikora nécessairement sinze kumva umenga ndiko ndabikora nk'ako abandi babikora ariko numva yuko mu mutima wanje ko ashatse kubikora donc abitako biradubiza bitakubiza gutyo rero nibaza ko ça pris un temps déjà kugira yo courage yo kutaba umunyedini urumva nkuba ari ibintu numva umenga Imana ikiransaba nkumva umenga Christian torture ava nicara imbere ahantu muri eglise nasengera nicara imbere hama mu gusenga nasenga nyene hamwe nyine abantu bose babona ko DJ nasenga hama nkumunze numva ndiko ndasenga ndahana mu cuma ati Gigi dimanche muzokwicare haje uzokwicare hando hagati handi batera ibuye rigace rigenda urabona hana tamazo apasha kumenya ko ari ihuye hama nkavuga ni bon hama dimanche igeze ngiye kwicara hajya nkumva ngene nkumenga kubera iki nicenga kuko nicenga gati wanyahuka ako niko dukeneye kwicara rero hama nkumva yuko Gigi no importance umwanya ufata gusenga n'abantu ha importance umwanya ufata gusenga uri wenyine nkumva umenga Imana ikira importance ibintu nk'ivyo onya en fait no importance umwanya gusoma Bibiliya uri mu bantu ufata igitabo pafu ni mwishuri cugurure hamutangure gusoma kuna telese bona ibintu nk'ivyo ntivyari bibi mugabo we le motivation n'umutima uri nyuma uri kuratonda kuba mubi uri kurasura kuba umuntu wa kera fata umwanya we ibe nawe gusa amane tangura kubaka uri wewe wenyene rero cette fois-ci uraronka umwanya kwimenya donc tu découvres yuko ibintu birangyohera bimeze gutya par exemple jewe gusoma Bibiliya hariyo periode de omenga biko birangora hama can découvrir indi façon donc arama kuri internet shobora kuronka ama livre audio canke ama Bibiliya mugabo bisanzwe bisoma biri en audio hama jendi nyene ndagerageza experience numva irampezagi gusumba ijya mwanya mfata gusoma numva donc ça peut-être c'est un peu mon style urumva canke hageze gusenga hari gihe ukavuga nti baye kufata umwanya gusenga ugasanga wowe wakuze ubona abandi bahageze ko basenga baratambuka hama jendi mu bandi ntegeze kubikora akora ko c'est ça la façon en fait bon nama exemple ndiko ndatanga mugandi je nyenda bigize mu cuma DJ nyene nkumva nta numwe ari karanda sinisase kubikora gutyo none ndabikore gute okay fata umwanya wo kwicara fata umwanya wo vugisha Imana nk'umuntu vugisha Imana nk'ikintu kiri présent nk'umuntu akumva urumva hama nk'ubundi ko ndasenga hari amajambo yo gusenga yama verse menshi y'umuntu azimana y'umuntu tu vois genre ikibirenge kizima peut-être des mots abandi bazikoresha bari sincere mugabo je nabikoresha bisigura ikidejo hama DJ nyene nkumva umenga hariko hazabwa umutima wanje ndikurasesekara nkumva umenga hari umutima avuga ati Imana je ndafise ubwoba bw'iki kintu Mana ndashaka ikintu kinkize ndashaka ikintu kimbohora mugabo sinza kugira iryo sengesho ndi mu bantu hama mva nina priorize gusenga mu bantu cyane iryo sengesho ntange nzogira donc sinzoba ndiko ndakura mu buryo mwe canke ubundi so hari ama exemple menshi cyane atandukanye y'ukungene omenga Imana irashaka d'abord kunkura mu bantu kora ko nasigaye mboneka cyane mu bantu nasigaye bamwira basigaye banyita pastor kushira basigaye banyita pastor donc ukumva yuko umenga usigaye uri visible gose ku bantu mugabo usigaye uri invisible ku Mana hana Yesu yabiponza avuga ati ngo vous m'honorez avec vos lèvres umugabo imitima nyiri kure yanje donc numva umenga ndiko nja ku uyu muntu so rero Imana twashifata gato irankurayo hama ntangura kugira relation ya je nawe mugabo menga nta numwe abizi mugabo nkaje menga mandeka ndababwira kufisi yo besoin kubera ko nimba uryohewe udashaka kuryoherwa nuko abandi batamenya ko uryohewe en fait ko kumenga ndaryohewe mugabo c'est important ko abandi bamenya ko ndyohewe so umenga niyo process Imana yashiye kunzana mu vraiment niyo saison ninjiyemo ndabona ko ndiko ndasubira gutusha ku munezero w'Imana ndiko ndashobora gutusha ku mahoro y'Imana urumva kora ko
iyo utusheje iyo rondere umunezero n'amahoro mu bantu abantu baradesevana vra umuntu mashaka gutangura kwaminiye amashaka gutangura yumva umenga dadana umuntu wawe tu hama hakaba kantu nyene akiciki donc du la différence y'umuntu n'Imana Imana yo bwa tumbiza ushaka kubwira iki jewe ndi Imana naramaze gusezerana sinzoguta sinzoguheba nzokomande kumwe nawe rero ubwo bwizigwa bw'Imana nibwo buhagazemwe wa munezero igihe ugiye kurondera mu Mana en fait kwera ko wowe urahari uzokwamuhari Imana izokomeye disponible kuri wewe so en gros c'est un peu ça et numva menga iyo harakeneye moyen yo gufata umwanya kwiyumvira ugafata umwanya kugati niko kinkora izo nkora ngomba ni kubera iki nambara uko nambara ni kubera iki ngira ibingira ese ndabikora kubera abana naravyumvira ko cyane hama iki cyose nasanga ndagikora kubera abantu wamenga Imana agati banzu gihagarike nk'ubu haragira ama ambition ndashaka kuzugura ikimodoka cyambere ciza kubera iki gace usanga kubera ba still nta n'impamvu ifisi inyuma yo sigati okay banzu vyihoze ivyonya so rero ni ivyo bintu vyagiye biraba mu buzima bwanje amapisi y'Imana yanyegereza kuri yo pisi numva umenga ndiko ndaguta ku munezero afite atabantu bahari ndiko ndaryoherwa santo twa ko abayo intervention y'umuntu kanaka canke ikintu cabaye ni ikintu naronse ni ikintu cambaye ko kiryoshe ugasanga n'ibintu bibi biko birakubako uri kuravye experimenta mugabo udatakaje umunezero kora ku munezero wawe uri kuvoma muri presence y'Imana donc mu gusenga dusa n'abarangiza Daniel Marie hari ikintu cakubaye ko urabura umuvyeyi nagomba utuganiriza kubera ko hari ibintu twese bidushikira kandi nk'umuntu akijijwe niki kenshi uribaza none ibintu ndabicamo gute kandi nk'umuntu asanzwe abana n'Imana muri ubwo buryo bwawe uganira Imana ukabwira Imana ibintu ntavyo ntahura bimeze uko womengo vyagenze gute none ko kwaganira n'Imana vyae nibihe bintu novuga ngo Imana yakwigishijemwo muri iyo periode yari sankitoroshe donc ni kinemeje kuvuga gaso niko ndaheza mvuga ni haragira ahantu igihe by'ukuri kuruvoma umunezero w'Imana ibintu vyiza iyo bishitse bishika uryohe kandi ibintu bishitse n'ibintu bibi iyo bishitse bitaza guhungabana umunezero wawe ukora ko umunezero wawe canke amahoro yawe atubakiye ku kintu kimwe cyo hanze alors l'expérience ni yari yoroshe na gatoyi zoba birebire kubisigura ama detail mugabo papa yapfuye agwaye ishwe na emboli pulmonaire hama twari turi kumwe donc ni experience nabayeho live kamona ikaragenda gushika umuganga akubwiye ati aheje gupfa donc mugabo gitangaje nuko Imana mu rukundo rwayo peut-être yaramaze gutegura ico kintu gishobora kizoshika nk'amezi nk'atatu ngira avance omenga ari kira prepara kuri ico kintu donc bisigura nk'umuntu wigize discussion isanzwe usanga tuvugana ibintu by'urupfu n'abantu musanzwe muvugana ndiko nasoma ijambo ry'Imana nkasoma nkaca mbona urupfu wacumenga hariyo hano bati umenga attention yanje irabaye igiye kuri ico kintu ampeso sinigeze bon ntiyari bwagware ntiyari bwakubere yaguye hasi nta kimwe cagiye cari bwabe nta n'ikintu kimwe caje muri so sanageze nawe umenga bikorera byinshi ndiho nagana gati mbe mana ibintu nibikiri kurazana harimo agira fait donc hari franchement iyo façon yo comprépare ngira psychologiquement yabaye avant ico kintu ko kiba hamwe ico kintu kimaze kuba naronse opportunité yo gufata umwanya gusenga gufata umwanya kugira Imana gufata umwanya kwiyumvira no gusenga hama nukuri ibintu bibi vyama bishika mu buzima bw'umuntu deja na verse ivuga ngo muzohura n'amarushwa muzohura n'ibintu bitoroshe mu buzima mugabo muhumure kora ko naranesheje so sinibaza ko ibintu bibi ari kusengeraga ngo ntibishike mugabo nafite omenga muri uwo mwanya wanje gusenga muri uwo mwanya wanje kwegera Imana yarampa sindiragoye ko explica mugabo omenga ari ibintu biko biraba muri jewe Imana ikirubaka gukomera par exemple kenshi umuntu abuze umuvyeyi canke abuze umuntu abantu baramwandikira condoléances bagaca akajambo ngo sois fort canke Imana gukomeze en fait c'est un peu ça nibaza ko narabaye muri iyo experience y'ugushobozwa no gukomezwa n'Imana en fait niyumvire nazo ko tani kintu peut-être ngira kiri très genre kiri précis kiri pratique donc narakoze ibintu bitanu naragize iki nuvenga ikintu kimwe je nakoze kirengeye ngira icyo abandi bantu boshobora gukora mugabo c'était plus uko umutima wo kwizera Imana Jafet gushika no nguma ngerageza kwibaza canke kumva yuko nimba nisase kuryoherwa sase kujya ko ibintu hanze ko ibintu hanze biradesevana ninabishira ku munezero nigeze umvura ahantu mvumenga Imana kubera iki wa permission ibintu alors bikiba naragize aho gasentiment
mugabo en fait nibaza yuko atevyo natevyemo cane yeah so numva umenga hariho ico kintu manikira nahoze cuko déjà c'est normal ko umuvyeyi apfa imbere y'uko umwana apfa naco abavyeyi bose bifuza nta muvyeyi nimwe yifuza gupfa ko umwana we apfa imbere yiwe so kandi urupfu nibaza yuko kuvisi kibaho gwamye ruhari so nko ku bantu bakijije utakwiye kugifata nk'ikintu voilà nk'ikintu menga kiri horrible nk'ikintu menga ni ikintu cy'ukutiyumvira ko so je déjà sinzi nibaza ko déjà c'est moi mu kuvyiga ko cane mu kwinjira ama detail mbega ni kubera ko umuntu apfa déjà kubera iki abantu batubaho n'ibiki byose hama ugafata umwanya kubaza iyi perception d'office y'urupfu est-ce que yubakiye by'ukuri kukuri kw'ijambo ry'Imana donc iyo umuntu apfuye hariho kurira hariho deuil iza kumara amezi hariho kubabara kubera iki tubabara est-ce que nukunyene biri sanse kumera est-ce que nta yindi mwaye nta yindi mwaye gushira indi perception itandukanye usanga rero umuntu akarabyika ko cane ukagwa kubona yuko deja abantu iyo umuntu apfuye haba hariyo iyo sentiment yo kumva umenga hari ikintu kibuze hariyo manque igiri habe kubera uyu muntu ahari mukaba nk'umuntu akijijwe est-ce que tubaho asiko ubuzima bwacu bwuzuzwa n'umuntu wo hanze canke bwuzuzwa n'Imana urumva donc est-ce que vyavri iyo manque izogaragara iyo mpamvu manque ushaka mu bifadika cyangwa mu bidafadika so ukumva yuko umenga hariyo travail hariyo préparation yabaye hama just kora ko nari kumwe n'Imana kora ko nari kondajana n'Imana kora ko nafata umwanya kubisengera atukanye ikindi kintu kamwe minosira ko nokongera ko je ibintu bishikira personnellement binkora ko ndabisengera sana so ndi le genre de personne ashaka bo mukobwa yandiranjije mu mutwe numva umenga hano hambere nza kubisesa ni kubisengera gufata umwanya kuvuga ati Imana kubira iki bimeze gutya Imana none est-ce que c'est ça est-ce que wewe ubivuze kwiki est-ce que wewe ushaka iki wowe mugambi wawe kuri jewe papa yiki nigi ushaka kunyigisha nigi ushaka kubaka muri jewe nigi ushaka gusambura muri jewe hama muri uwo mwanya haraba uri cette façon amakotsi yo kwiga amakotsi yo gutahuza ibintu bimwe hama uje hanze rero ukaza urimo ufise ubushizi bw'amanga bwinshi gusumba kuza ufise ijambo ry'Imana voilà donc harano mu ijambo ry'Imana wasanga abantu basenga abavugishwa n'Imana abantu baje ku misozi gusenga bobo baze bafise ijambo kijambo ryatuma rero bahagarara bashikama ugasanga Imana yabwiye Yosuwa ati humura ndi kumwe nawe amakora ko uyu muntu afise iryo jambo yavuganye n'Imana ntaza kugira ubwoba ntaza gupapa ntaza kuba mu mutima nk'umuntu atarakimwe yumvise kivuye ku Mana donc le fait déjà yo gupasa umwanya munini mu kubisengera gupasa umwanya munini ukuvuga ati Imana ndashaka ko naho zikintu en tout cas nibaza ko l'experience naho yari ibabaje cyane ayiciyemo numva yuko hariho kurama sinzwe no kuvuga hariho iyo force iri surnaturelle hari iza gutuma uba présent ku bandi muvukana uba présent pour la famille mugabo kuri wo kumva byukuri yuko jewe Imana iri kumwe nanje jewe menga byuko ari ikintu Imana yamaze kubaka muri jewe kiza gutuma nza kuba fort muri no situation rero en résumé nibaza yuko ngerageje kuvuga kuri l'expérience yabaye narabonye ubwizigwa bw'Imana muri ofite kwigukomeza en fait ofite kwigushoboza nibaza yuko sinanda byiteze ibintu byabaye live bibona gutya hari nk'ubu par exemple hano mbagije amasouvenir yakugumye ntagumye vyumviye ndavuga ati ndi wakumunsi mwe nabirose ndavyumvira biranko sinzi casenga kandi sinanasenze ngira mfata umwanda bisengera oya nabwiye gusimana Mana ibintu shaka kugaruka mu vyumviro byanje tic-tac, Kugaruka. C'est déjà les choses, le fait que Dieu est fidèle, Dieu il entend amasengesho tugira hama ibiri disponible kugira ngo idushoboze kugira ngo idufashe kugira ngo turengane muri ico kintu in fact turi more strong turi murabarutirisha kunesha kubera ko natwe iryo verset ko nayitahuye ni iyo uvuze ngo vous êtes plus que vainqueur nuko niyo mwinjiye mu ntambara dizamusanzwe mukomeye muga muza kwivamwe mukomeye encore plus urumva so naho hantu yaho harabaye kwicamwo ushobozwa n'Imana mugabo harabaye no kurengana muri ico kibanza wumvise yuko vy'ukuri hari n'ibintu byinshi Imana ikwigishije hari vy'ukuri inzine nkomezi nyinshi nukundi kwihangana kwinshi nukundi kuba présent kandi kumana kwinshi byunguye mu buzima bwawe. Merci beaucoup. Nibaza ko mu majambo make byumvikana yuko iyo uri muri ugo rugendo n'Imana iyo ugendana n'Imana muri ubwo buryo atari uburyo bwo kuja gusenga gusa no gutwara igitabo cyitwa Bibiliya mu ntoki ubuzi yuko hari imigenderano uganira n'Imana
yaba mu bihe vyiza canke mu bihe bibi ugera ku rugezo aho mva umengo byose urashima bitagusiga menga birakwishe birakuvunaguye ahubwo uriga ugakomera gusumba afite nzo ko ari ibintu Imana izana experience bwatsi ngoma yo mushima muri byose donc dunaze ko n'ibintu twe twita bibi en fait parfois Imana ibipermeta mu buzima bwacu kugira yubake encore ibindi bintu ntitukubwira iyo perception kumumenga bije kunyica bije kukwica gute deja Imana iri kumwe nawe ahubwo bije kugufasha inzahabu yuri kiraca mu muriro umugambi wayo so kugira ngo ipfe so kugira ngo zimire canke nisuje kugira ubushobozi kugira ngo abikayangane encore plus donc nibaza yuko plus usenga plus wegera Imana je bon kiya nakunda vuga kare dore baradakijijwe ko naho hana uvumenga ntari kugenda guti yo ntari kubona afise Imana en fait umsumenga umenga nibwo buhungiro bwanje niyo sikuru yanje ndarushe mu mutima ndababaye cyane niyo mpungira hamigiye cyose mungiye mu cyo kibanza kaca numva ukungene mvuyeyo nujujwe mvuyeyo ndyohe mvuyeyo Imana inkomeje nkasenga ndavuga ni wow Imana numwizigo vraiment donc nico kintu nibaza ko iyo cubatse kigira impact idasanzwe ku buzima bwawe nuvenga ntitwoheza ariko kandi reka turangize ndagushimira Gigi kuba watwitavye Imana iguhezagire Gildas NZEYIMANA wakoze cyane kuza muri Intahe kurushinga Intahe yawe merci beaucoup kizere ko n'ikindi gihe nitwabahamagara muzobanguka mukaza ego reka nongere kandi shimire abakunzi ba televiziyo Intahe abakunzi b'ikiganiro c'Intahe nizire ko mwize cyane gose twagiye turavugana ku bintu byinshi bitandukanye byerekeye ubuzima bwiwe Intahe nini cyane gose ariko nizire ko kimwe mu bintu mutokwibagira canke mwosigarana ari kubaho ubuzima uri kumwe n'Imana kubaho ubuzima ugendana na Yesu kora ko byukuri umuntu adafise Imana mu buzima bwiwe arahombe sino kuvuga ngo arahombe ahubwo sinzi ivyo arimo nimba utarakira Yesu mwami n'umukiza kino n'igihe ciza cacu kwakira Yesu mwami n'umukiza hanyuma utangure kuhabwa ubuzima bw'amahoro bw'umunezero bwo kugirirwa neza ibihe byose kandi uzorangize n'urugendo rwa mahoro hano ku isi mwakoze cyane kudukurikirana umande mugiyego n'ibiganiro vya televiziyo Intahe muhezagirwe cyane aho muri murakoze